Wel, gyfeillion, mae'n fraint cael bod efo chi eto heddiw. A byddai'n mynd yn ôl i Gymru i ddweud bod pawb yn Llundain yn siarad Cymraeg. Dwi'n newydd fod yn Costa, a dwi'n siŵr bod pawb yn o'n siarad Cymraeg. Ond mae'n ardderchog gweld cymaint o'noch chi wedi dod yma bore yma. Ac mae gennych chi raglen. Felly mi ganwn ni'r emyn cyntaf, geiriau Eifion Wyn, molwn di o ddiweintadau i chelwyl o foliant yw. Awn i mewn i wthbyrth a diolch ac offrymwn e byrth byw. Cofion waith y ddwylo arno math amddiffyn dros ein gwlad, tithau oth breswylfa sanctaidd, gwel a derbyn ein mawrhad. Cydd ni eto, dan dy adain, a bydd ni'n fyr o dan, tywys di ein tywysogion megis gynt, ath ysbryd glân. Parin cenedl anwyl rodio ond ofn o oes i oes, gyda'i ffydd yng ngair y cymod, gyda'i hymffrost yn y groes. Emyn cyntaf. Dwi am ddarllen adnodau allan o'r bumed bennod ar 20 o Efengyl Matthew. Those of you following in the English Bible
You will find the reading on page 1009. Pan ddaw mab dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef yna bydd yn eistedd ar orsedd ei ogoniant, ac fe gesglir yr holl genhedloedd ger ei fron, a bydd ef yn ei didoli oddi wrth ei gilydd. Fel mae Bigal yn didoli'r defaid oddi wrth y geifr, ac fe sydd y defaid ar ei law dde, a'r geifr ar y chwith, ac yna fe ddywed y brenin wrth yr rhai ar y dde iddo, dewch chi sydd dan fendith fy nhad, i etifeddu'r deyrnas a baratoed i chi seiliad y byd. Oherwydd bym yn newynog, a rhoesoch y fwyd i mi. Bym yn sychedig a rhoesoch ddiod i mi. Bym yn ddieithr a chymerasoch fi eich cartref. Bym yn noeth a rhoesoch ddillad amdanaf. Bym yn glaf ac ymwelsoch am i. Bym yn ngharchar a deithoch ataf. Ac yna bydd yr rhai cyfiawn yn ei ateb arglwydd gofynant. Pryd ydw welsom di newynog athborthi, neu'n sychedig a rhoi diod i ti. A pryd ydw welsom di'n ddieithr ath gymryd i'n cartref, neu'n noeth a rhoi dillad amdanat. Pryd ydw welsom di'n glaf, neu yngharchar ac ymweld â thi. A bydd y brenin yn ei hateb yn wir. Rwy'n dweud wrth eich yn gymaint ag i chi i wneud i un o'r lleiaf o'r rhain. Fy nghymrodir, i mi y gwneithoch. Ac yna fe ddywed wrth yr rhaid y chwith, ewch oddi wrthyf, chwi sydd dan felltith, i'r tân tragwyddol a baratoed i'r diafol ei angylion, bym yn newynog ac ni roesoch fwyd mi. Bym yn sychedig ac ni roesoch ddiod i mi. Bym yn deithwyr ac ni chymerasoch fe eich cartref, yn noeth ac ni roesoch ddillad amdanaf, yn glaf ac yn ngharchar, ac ni dymwelsoch am i. Yna atebant wythau arglwydd gofynant. Pryd ydw welsom di'n newynog, neu'n sychedig, neu'n ddieithwyr, neu'n noeth, neu'n glaf, neu'n ngharchar, heb wyni arnat. A bydd ef yn ei hateb yn wir wy'n dweud wrth eich, yn gymaint ag eich chi beidio a'i wneud i un o'r rhai lleiaf hyn, nis gwneithoch chi mynd eich waith. Ac fe ar rhain ymaith i gosb tragwyddol, ond y rhai cyfiawn i fywyd tragwyddol. Boed i ddiw fendithio y darllen a gwrando ar ei air sanctaidd. A dyn ni yn mynd i gael eitem yn awr gan Gôr Llundain. Mae'n dda a'ch gweld chi yma. Ac maen nhw'n mynd i ganu darn o waith Gareth Glyn, Rhosyn yr Iôr.
Wel ardderchog, diolch yn fawr i chi. Does am un cadeirlan a cor gwell na hwnna yn canu heddiw. A neu cyfiawnder llwyr a un o ddarnau hyfryta Gareth Glyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Mi ganwn i'r emyn nesaf, y weddi wladgarol cofian gwlad, ben llywydd tirion dy gyfiawnder fydd o'i grym, cadw hi rhag llyd gelynion rhag i beia un fwy na dim, rhag pob brad, nefol dad, teina dadain dros ein gwlad. Gwna'n sabothain ddyddiau'r nefoedd, yng ngoleuni deiriau glân, dyr o'r glith yn cymanfaoedd, gwna'n crefydd fel ein can, nefol dad, boed mawr had, a'r defengil yn ein gwlad. Yr ail emyn.
ar defennydd anau'n glân, nifolgad oed mawr had, ar defennydd anau'n glân. Gawn ni gyd weddio. Diolch i ti o Dduw am yn tynnu ni ynghyd y bore yma i'r lle hwn. Cyfle i ni gymdeithasu a rhannu ein straeon, rhannu ein gobeithion a'n pryderon, a chael gwneud hynny yn dy bresenoldeb di. Rydyn ni wedi gweld yn ddiweddar gyfnod o gadw pellter, o gadw draw. Ac wedi sylweddoli yn y cyfnod hwnnw mor bwysig yw cymdeithasu. Mor bwysig yw cadw cysylltiad â'n gilydd. Ac felly rydyn ni'n falch yn bod ni yn cael cymdeithasu eto, yn cael dod at yn gilydd. Ac mae'n dda cael gwneud hynny yn dy bresenoldeb di. Y mae gynnon ni gyd gwestiynau. Da ni gyd ddim yn credu yr un fath. Mae gyda ni ein amheuon weithiau. Ond ymwyr ein hesgyrn, mi rydyn ni'n perthyn i'r traddodiad sydd yn dy gydnabod di. Yn dy gydnabod di fel y grym, mawr cadarnhaol sydd yn sylfaenol i'n bywydau ni gyd. Helpo ni yn ystod yr oedfa syml hon i gael cipor newydd ar y grym hwnnw, ar y grym mwyaf cadarnhaol yn y byd, grym cariad. A thrwy dy ras di, helpa ni i ddeall ychydig yn well. Mor bwysig yw'r grym hwnnw wrth i ni edrych i'r dyfodol. A ni'n byw mewn byd lle mae newyddion yn teithio ar draws y byd, mewn eiliadau. Rydyn ni'n ymwybodol iawn o'r dioddau sydd mewn sawl man. Rydyn ni'n gwybod am y dioddefaint a'r dinistr yn Nhwrci ac yn Syria. Rydyn ni'n gwybod am y rhyfel yn Wcrain. Ond mi rydyn ni'n ddigon pell i fedru ei wthio dros gof. Boed i ni ddyblu'n hymdrechion i weithio gyda'n gilydd i greu byd fydd yn amddiffyn bywyd. Fydd yn gwarchod bywyd fel y peth cysygredig hwnnw a gawson ni gen i ti. A boed i ni fel Cymru ac fel rhai sy'n perthyn i'r traddodiad Cristnogol Cymraeg, boed i ni weld yn cyfle i weithio gyda'n gilydd yn fwy effeithiol, i greu byd gwell, i greu byd fydd yn buddsoddi mewn heddwch, yn paratoi ar gyfer heddwch yn hytrach na paratoi ar gyfer rhyfel. Helpa ni wrth i ni ddathlu gwyl ein nawdsant. Helpa ni weld o'r newydd bod angen i ni weld y byd drwy dylygau di. Bod yn rhaid i ni weld y byd drwy lygaid cariad a cheadigrwydd.
A helpa ni weld fel Cymru, sut y gallwn ni gyfrannu at greu byd lle mae pobl yn cyfru, lle mae bywyd yn cyfru, a lle mae pawb yn gyfartal. Da ni'n diolch yn bod ni'n perthyn i'r traddodiad hwn ac yn gofyn i ti faddau ni am i ysgeluso. Gofyn i ti faddau ni am bob lleisi dwylo. Ond hyd yn oed ar adegau pan byddwn ni'n troi cefn, hyd yn oed ar adegau pan byddwn ni'n esgus y gallwn ni wneud y cyfan yn hunain, da ni'n gwybod dy fod ti yno i ni. A da ni'n diolch i ti am hynny. Fe wyddon ni yng nghanol y storm, yng nghanol pan fydd y storm yn taro, fe wyddon ni gallwn ni droi at ti. A dyn ni'n diolch i ti am hynny. A gofynnwn ar wyl ein nawdsant am i ti arwain yn cenedl ni, fel y gallwn ni fod yn fwy teyrngar i weledigaeth Iesu Grist, y dyn a ddaeth i bersonoli cariad yn y byd, ac a ddaeth i ddangos i ni y ffordd am genach o fyw a pharatoi at heddwch. Maddau ni am bob camwedd. A diolch i ti am gael gofyn y cyfan hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, yr un a'n dysgodd i weddio gyda'n gilydd. Wel, croeso cynnes iawn i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr ein hoedfa Gwylddewi. A mae'n hyfryd i weld cymaint ohonon ni yma. A very warm welcome to members, friends and visitors to our St. David's Day service.
A braint a phlesur o'r mwyaf i croesawu ein pregethwr gwadd atom heddiw, sef Dafydd Iwan. It's a privilege and a great pleasure to welcome our guest preacher this morning. A pryn bod angen ei gyflwyno gan ddefod ymysg y ffigurau mwyaf arwyddocaol a charismataidd y Gymru Gymraeg am dros 100 o flynyddoedd. Gan ei Dafydd ymryn aman yn fab y mans ac un o linach dawnus y ciliau. A wedyn symudodd y teulu i'r Bala pan oedd yn ei arddegau ac aeth ymlaen i astudio pensaerniaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Yn ystod y 70au roedd yn un o arweinyddion mwyaf dylanwadol brwydr yr iaith a chymdeithias yr iaith. A drwy gyfrwng ei ganeuon gwleidyddol poblogaidd, fe lwyddodd i ysbrydoli miloedd o bobl Cymru. A bu hefyd yn ffigur amlwg ar hyd y blynyddoedd ym Mhlaid Cymru yn ymgyrchydd, yn gynghorydd ac yn llywydd. Yn 1969, cyd-sefydlodd cwmni recordiau sain a bu'n arwen y ffordd i arwyddo a chynhyrchu pob agwedd o gerddoriaeth Gymraeg, nid yn unig yng Nghymru, ond ar lwyfan byd eang. And throughout the years, David has continued to express his concern for his fellow man in our troubled world. He is still here, yma o hyd, to convey his vision through word, song and action of a better Wales, not forgetting that he's now also been elevated to the status of an icon for our national football team. Many of us were here yesterday to enjoy David's memorable contribution to Cymdeithas Pnawn Sadwn, and we're delighted he's our guest minister this morning. A diolch o galon I chi am dderbyn ein gwahoddiad ac edrychwn mlaen yn eiddgar I wrando ar eich neges. A ni'n falch hefyd I gael cwmni Bethan yn y gynulleidfa y bore yma. Ni'n ffodus hefyd fod Côr Llundain gyda ni, o dan arweiniad Will Thomas, gyda Manon a Mared yn cyfeilio bore yma. Diolchwn I chi am fod mor barod I gymryd rhan yn ein hodfawn a gwerthfawrogon yn fawr y cyfraniad y gwnewch I greu naws o ddolgar hyfryd yn yr oedfa. Ar ôl yr oedfa, byddwn yn cael cynno gwyl ddewi syml o gael cennin bara a chaws yn y neuadd, a mae croeso I bawb ymuno ni. After the service, there'll be a simple St. David's lunch of cawl, bread and cheese in the hall below, and everyone is welcome. At the tables at the end of the meal, a collection will be made on behalf of Christian Aid for the people of Turkey and Syria who have suffered such devastation from the terrible earthquake. Heno, bydd oedfa gymyn am 6 gyda'n gweinidog wrth y lliw. Ac ar ôl yr oedfa, bydd y clwb cyrru'n cyfarfod, felly cawn amser cynno a chyrru heno. So after this evening's service, the popular Chapel Curry Club will dine at one of their favourite haunts, East Street Pan-Asian Restaurant, 3 to 5 Rathbone Place, W1. Dydd Sul nesaf byddai'n hoedfawn yn dilyn y patrwm arferol gyda Rob yn y pwlpid am 11:06 a chylch trafod am 3:40. Dydd Mercher am 12:00 bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. On March the 15th at 1:05, that is after the midweek service, there'll be an organ recital here with Dr. Anthony Gritton performing. And he's the head of undergraduate programs at the Royal Academy of Music. And we're very grateful to Paul for organising our monthly organ recitals. Ac yn awr, fe ddawn nhw amgylch I dderbyn eich rhodion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr.
Diolch yn fawr i chi am eich geiriau caredig. Just checio efo'r gweinidog. Oeddech chi'n dweud bod y gader wedi torri. O, diolch byth. Achos... o'n i'n meddwl bod fi wedi torri hi. Ganwn ni'r emyn nesaf y waith Joseph Harris, cyduned yn efolaeth gór a llwythaid yn ôl ryw, i gannu'n llon a llafar lef mae cariad y diw diw. Ac yna ar draws, da ni'n darllen, yr ail bennill ydy eglura gwirioneddau i air a'i drigareddau gwyw, ac angau Cris dros eog ddyn mae cariad y diw diw. Dwy'n rhyfeddwaith i ras ymlaen mewn calon ddrwg i lliw a ddengys drwy'r eglwysi oll mae cariad y diw diw. Fe enau clwyfus na lesga mae modd i wella'r briw. Ti gyfaes achos da i ddweud mae cariad y diw diw. Rymyn nesaf.
da ni am gael eitem bellach gan y côr nawr, côr Llundain, a tro ma maen nhw am ganun o weithiau Vaughan Williams, cydganed pawb ymhedwar ban y byd. Côr Llundain. Wel, ardderchog. Oedd i werth dod rholl ffordd o Gaernarfon i glywed hynna, ac i glywed y cyfeiliant. Ardderchog. Yn wir medda fi chwi yn gymaint ei wneithir ohonoch un o'r rhai hyn fy mrodi'r lleiaf i mi y gwneithoch. A mae'r adnod yna yn atgoffa ni wrth gwrs o'r geiriau adnabyddus ydyn ni yn ei hadrodd bob gwyl ddewi. Geiriau Dewi Sant ei hun, frodyr a chwiorydd
byddwch lawen, cadwch y ffydd, a gwnewch y pethau bychain, a welsoch ac a glywsoch gen i fi. Mae'n rhyfedd mewn rhyw ffordd, yn dydi? Mae'r delwedd sydd gennym ni o Dewi Sant yn... Fe'n ddyn bach digon diflas ydy, di gwir. Ddim llawer o sport yn perthyn iddo fo yn ôl y ddelwedd. Byw ar fara dŵr ac yn un go leddf i agwedd. Ac eto, mae eiriau ola fo i gyngor mawr o'i ni yn dweud byddwch lawen. Byddwch lawen. Mae'n werth cofio hynny, dydi? Achos efallai bod ni fel Cymru wedi bod yn rhoi gwedd rhy bryd glwyddus ar yn crefydd ni. Di pwysleisio bach gormod ar y efengil yn na. Oedden ni'n codi fyny llawer ohono ni'n dodden yn ymwybodol iawn o'r pethau o'n i ddim i fod i wneud. Ond mae pwyslais Iesu Grist bob amser yn wahanol. Nid y paid, ond gwna hyn, a byw fyddi. Pwysleisio'r cadarnhaol yr oedd yr Iesu bob amser. A mae'n bwysig i ni gofio bod ein nawdsant ni wedi dweud yr un peth. Byddwch lawen. Llawenydd sy'n dod o gael ffydd. A gnewch y pethau bychain. Falle bod ni hefyd yn tueddu i gam ddehongli y busnes gwneud y pethau bychain yma. Ac eto mae bywyd Iesu Grist i hun yn bob amser yn pwysleisio'r y dinod, yr anisgwyl, y diarffordd. Lle ganwyd gwaredwr y byd? Yn y palas? Na. Yn y castell? Na. Yn y plastig? Na. Fe ganwyd o yn y beidi llwm. Yn y lleia tebygol. Ac mi gymerodd yr Iesu agwedd y gwas droion yn do, i bwysleisio nad oes na ddim byd yn rhy isel, ddim byd yn rhy fychan, ddim byd yn rhy ddibwys. Mawredd y gweithredoedd distadl oedd Crist yn ei bwysleisio. Ac pam gymrodd o'r plentyn a dweud, o'n i allwch chi fod fel hwn, ewch chi beth yw'r deunas nefoedd. Oedd o'n licio siocio i gynulleidfa yn doedd. Oedd Iesu Grist yn siocio, mae'n dal i'n taro ni. I sylweddoli fod yn rhaid i ni feddwl yn wahanol, gweld y byd yn wahanol, gweld fel plentyn, dysgu rhyfeddu. A'i wyrth gyntaf wrth gwrs, gwyrth gyntaf Iesu oedd mewn cartre cyffredin, priodas gyffredin, pobl gyffredin. Ond be mae yr Iesu a Dewi yn ei wneud wrth sôn am y pethau bychain, ac un o'r rhai lleiaf hyn, ydy pwysleisio nid bod na rai pethau'n bwysicach na'i gilydd, ond cyfanrwydd bywyd. Pwysleisio cyfanrwydd bywyd. Mae bywyd yn grwn ac yn gyfan. Pob rhan ohono'n yr un mor bwysig ei gilydd. Yr hyn sy'n hanfodol yw fod y cyfanrwydd hwnnw ar seiliau cadarn. Llawenydd Dewi Sant yw'r llawenydd sy'n seiliedig ar gadw'r ffydd, cadw'r ffydd. Llawenydd wedi sylfaenu ar seiliau cadarn, ar gael yn blaenoriaethau yn iawn. Ac o weld bywyd fel rhywbeth cyfan crwn, fe welwn ni wedyn fod y pethau bychain, yr un mor bwysig ar pethau mawr. Y neb sy'n ffyddlon yn y lleiaf, welwn ni yn lyc, ynddo. Y neb sy'n ffyddlon yn y lleiaf sydd ffyddlon hefyd mewn llawer. Y neb sy'n anghyfiawn yn y lleiaf sydd hefyd yn anghyfiawn mewn llawer. Fe glywsoch chi, oedd i wedi treulio rai blynyddoedd yn gwneud cwrs pensarniaeth ofer i'r cyfan, a dyd y gwir.
Fe gollodd y byd yn o'i penseiri mawr, ond dwi'n meddwl. Ond un o benseiri amlyca Lloegr yn y ganrif ddiwetha oedd Sir Giles Gilbert Scott, a fi farw yn 1960. Wedi dylunio nifer fawr o eglwysi, a'i waith enwocaf o mae'n debyg ydy Cadeirlan Lerpwl. Mae o hefyd yn gyfrifol am nifer o estyniadau i golegau Rhydychen a Chaergrawnt, a'r gwaith mwyaf diweddar yn siambar Tir Cyffredin. Oedd o'n gyfrifol am beth sy'n digwydd tu mewn i'r siambar, ond fo hefyd oedd yn gyfrifol am bont Waterloo, ydych chi'n gyfarwydd â hi, a'r bont enwog dros Afon Ffordd. A Pwerdi Battersyll, adeilad sy'n dal i fynd ang wynt i bob tro fydda'n i weld o. Ond efallai, mae creadigaeth mwyaf amlwg ac enwog Giles Gilbert Scott oedd y kiosg telefon coch. Ac oedd o'n deud i hun i fod wedi rhoi cymaint ohono fo'i hun o'i enaid fel dyluniwr, fel pensaer, oedd wedi'r allwys cymaint o'i egni a'i enaid i gynllunio'r kiosg telefon ac y gwnaeth o wrth ddylunio Cadeirlan Lerpwl. A mae hynna'n ddifyr, dydy. Rhoi cymaint o feddwl ac o ymdrech i gynllunio lle mae pobl yn siarad a phobl eraill ar y ffôn ac y gwnaeth o i ddylunio y Gadeirlan lle mae pobl yn siarad a Duw. Ac mae'r Iesu wedi deitho ni, dydy. Mae'r Iesu wedi deitho ni sut y dylen ni siarad â Duw. Ger bron Duw, ddylen ni ddim ymhonni. Dylen ni ddim ceisio bod yn rhywbeth nad ydyn ni ddim. Mae Duw yn nabod fel y gyrydau ni yn ddrwg ac yn da. Nabod yn gwendidau a'n cryfderau ni. Rhaid i ni ddod at Dduw fel y gyrydau ni. Fel y gyrydau ni. Yn cydnabod yn ffeleddau, yn edifeiriol am ein pechodau ac yn ddiymhongar am unrhyw ragoriaethau. Peidio nag esgus bod yn rhywun nad ydyn ni mohono. Peidio nag ymffrostio, nac ymchwyddo ger bron Duw. A dyma'r union ddylen ni wneud wrth ymwneud â'n gilydd. Bod yn driw i ni'n hunain. Peidio trio bod yn rhywbeth nad ydyn ni mohono fo. Yn onest ac yn agored â ni'n hunain, ac yn agored ac onest ar sawl yr ydyn ni yn ymwneud â nhw. Y sawl nad yw yn caru frawd, sut gall e fe garu Duw. Ac os ydyn ni'n gallu cyrraedd y lle hwnnw, y lle anodd hwnnw o fedru maddau i'r sawl sy'n gweithredu'n yn herbyn, ac i dderbyn pawb sy'n cyffesu, mae hynny'n penderfynu'n parodrwydd i greu perthynas iawn a Duw i hun. Oedd gweithredoedd mawr yr Iesu ar un wedd yn weithredoedd bychain cyffredin. Y wyrth gyntaf honno, fel ydych chi'n cofio, tro'r dŵr yn wyn mewn priodas gyffredin, mewn cartre bychan, pentre bychan diarffordd yng nghefn gwlad Galilea. Ac mae wyrthiau i gyd mewn gwirionedd yn weithredoedd sy'n ymateb i angen cyffredin, mewn sefyllfa gyffredin. Pan welodd law y claf o'r parlus yn y synagog, oedd o'n gwybod bod y ddedd yn dweud nad oedd o'n mi fod i wella'r claf ar y saboth, ond oedd gynno fo ddim byd i ddeud wrth reoliadau y Phariseaid. Y cyfan welodd o oedd bod sair maen yn methu gweithio, methu cynnal ei deulu am nad oedd gynno fo law iach. Ac fe roiodd iechyd yn ôl i'r llaw mwyn iddo fo gynnal ei deulu. I'r Iesu doedd na ddim y fath beth a lle dinod.
neu sefyllfa ddidaro, neu berson dibwys. Ble bynnag oedd yr Iesu, hwnnw oedd y lle pwysica yn y byd. Lle bynnag oedd o ar y pryd. Ac mae am i ni synio yn yr un modd yn union. Does na ddim llefydd di-nod, dibwys. Ble bynnag yr ydyn ni, mae'r posibiliadau'n ddiderfyn. Lle bynnag yr ydyn ni nawr, mae gennym ni gyfle i wneud rhywbeth o bwys. Y rwan hyn sy'n bwysig. A'r lle hwn yw canolbwynt y byd. Ni byd dwthwn, fel y dwthwn hwn. Mae Gwenallt yn ei gerdd i'r Pensaer yn rhoi rhyw wedd arall ar y gwirionedd yma. Sôn am yr Iesu mae wrth gwrs ynde. Dysgodd yr Iesu grefft fel pob llanc, tlawd a chyfoethog yn ei wlad. Arferai drin coed a cherig a chlai, a dysgu cynlluniau a mesurau tai yng ngweithdi ei dad. Roedd y tai yn bryn yn Nhref Nazareth a'r gwaith yn bir galed a thrwm, a ffrysir y sŵn y morthwyl a'r plaen a'r cyn a'r morthwyl yn disgyn ar y maen ac yn naddu'r plwm. Nid oes fain ar fain, na ffren ar bren o'r holl dau a gododd i gyd. Ond fe eris adeiladwaith ei eglwys gain, a gododd gyda deuddeg o seiri coed a maen, tan ddiwedd y byd. A pheth arall yma'r Iesu yn ei bwysleisio ydy bod ein ddyletswydd arno ni wneud cyfiawnder a phob tasg, beth bynnag ydy hi. Os yw bywyd yn gyfanrwydd crwn a phopeth o'i fewn yn gydradd bwysig, mae gofyn i ni roi'r un sylw'r un gofal i bob tasg a gyflawni'r gennym. Beth bynnag yr ymafla dylaw yn ddoi wneithir gwna ath holl galon. Oherwydd os difraw wyt ti ynglyn â'r pethau bychain, gall mai difraw wyt ti ynglyn â dy berthynas a Duw ei hun. Wrth wasanaethu Duw, does yna y fath beth a thasgau pwysig ar y naill llaw a thasgau dibwys ar y llaw arall. Os oes rhywbeth yn werth i wneud, mae'n werth i wneud yn dda. Yng ngolwg Duw, mae'r tasgau bychain sydd angen i cyflawni yr un mor bwysig a'r tasgau mwy. A ddylen ni ddim dewis a dethol yr hyn a wnawn ni oherwydd y sylw, neu'r amlygrwydd, neu'r wobr a gawn. Os oes rhywbeth yn werth i wneud, mae'n werth i wneud ar ei fwyn ei hun. Nid er mwyn y wobr, nid er mwyn y ganmoliaeth, nid er mwyn y pleidleisiau, ac nid er mwyn cael yn gweld. Os ydym ni'n gweithredu am y rhesymau hynny, ydym ni mewn peryg o golli golwg ar Dduw. Ac os gai ddychwelyd am eiliad at waith y Pensaer Gilbert Scott, a rhywun yn deud bod nhw wedi mynd i weld y gadeirlan enwog yn Lerpwl. A'r tywysydd yn dangos y gwaith bendigedig oedd ar y cerrig mawr wedi cael ei torri i ffitio'n union. Cerrig anferth wedi llunio yn fanwl gywir. Ond medde'r tywysydd, nid rhain ydy'r cerrig pwysig. Nid rhain ydy'r cerrig pwysica yn yr adeilad yma, ond y cerrig llai yma. Welwch chi'n y corneli, y conglfeini, y cerrig clo, rheina sy'n dal y cyfan at ei gilydd. Nhw yw'r rhai allweddol. Ac mae'n bwysig i ni gario'r egwyddor yma fod bywyd yn gyfan, fod popeth yn gyfartal bwysig, yn rhan o'r cyfan, a bod y pethau bach yn gallu cloi'r cyfan at ei gilydd. Mae'n bwysig bod ni'n gallu cario hynny i bob maes. Oes na beryg yn bod ni maes addysg enghraifft yn dweud bod rhai doniau, rhai sgiliau yn bwysicach na'i gilydd. Ydyn ni wedi bod yn rhannu addysg yn bethau pwysig a bethau llai pwysig. Ond ni ddylen ni roi yr un gwerth ar y cyrsiau crefft ymarferol ac ydyn ni'n rhoi ar y cyrsiau academaidd. A dweud y gwir, mi all cymdeithas gario ymlaen yn weddol rwydd heb yr academyddion.
ond allan nhw ddim wneud heb y plymar. Mae'n bwysig yn bod ni'n gweld y cyfanrwydd yma, a gweld mor bwysig ydy'r crefftau i gyd. Dwi'n meddwl bod ni o'r diwedd yn dechrau union i'r cam yma, a gweld bod y galwedigaethau ymarferol yr un mor bwysig a'r astudiaethau academaidd. Dwi am orffen drwy gyfeirio at gerdd gan Iorwerth Pete, y bardd o Faldwyn, a sylfaenydd yr amgueddfa Awerin yn Sain Fagan. Ac un o'i brif amcanion wrth sefydlu Sain Fagan oedd clodfori y crefftau oedd wedi bod yn rhan o fywyd cefn gwlad Cymru ar hyd y canrifoedd. A gwneud yn siŵr bod ni ddim yn anghofio cyfraniad y crefftwyr yma. Ac mae'n dda gweld yn y dyddiau uwch technolegol yma, lle mae'r byd wedi newid mor sydyn ac yn dechrau mynd allan o'n gafel ni bron. Mae'n dda gweld y crefftau yn dod yn ôl i ymlygrwydd. Mae hyd yn oed cwrw crefft yn cael ei ymlygu yn fwy na cwrw'r bragdau mawr erbyn hyn. Yn yw, mae gwerth yn cael ei roi unwaith eto, diolch i'r drefn, ar y crefftwyr unigol, ar gweithdai bychain. A dwi'n meddwl bod hynna'n hanfod, yn hanfodol bwysig wrth i ni weld y newid sy'n digwydd yn y byd. Mae'n bwysig yn bod ni yn gweld gwerth y crefftwyr. Ac felly mi orffennau gyda cerdd Iorwerth Pete, Carol y crefftwr. Mewn beidi llwm, eisteddau Mair ac Iesu ar ei wely gwair. Am hynny fa mae'r byd yn son, cenwch i fab a signodd fron. Grochennydd eilia gerddi fai, am un roes fywyd ym mhob clai. Caned y drwell glod i ddiw, am un a droes bob marw yn fyw. Caned y sair glodforus gainc, wrth drin ei fyrddau ar ei fainc. Moli aned cyn ac ebyll diw, am un a droes bob marw yn fyw. A chwythau'r gofaint eiliwch gan, caned yr eingion ddir ar tân, caned mor thwylion glod i ddiw, am un a droes bob marw yn fyw. Tithau y gwehydd wrth dywydd, can fel y teflir wennol rydd, caned carthenni glod i ddiw, am un a droes bob marw yn fyw. Llunied y tirniwr gerdd yn glai, wrth drin y masarn ar ein gai. Begwn a throedlath molwch ddiw, am un a droes bob marw yn fyw. Minnau a ganaf gyda chwi, i'r iddew gynt am carodd i. Caned y crefftwyr oll i ddiw, am Iesu a droes bob marw yn fyw. Mwyn i enw. Amen. Ac mi ganon ni, gyda'n gilydd i orffen
Emyn mawr Lewis Valentine dros Gymru'n gwlad, o dad yr chafwn gri, y wyn Llanwen ar oed i'n gofal ni, dam ddiffyn cryf a'i cadw o'n ffyddol o'n byth, a boed i'r gwir ar glân gael ynddi nith, mwyn dy fab, a'i prynodd iddo'i hun, o crea hi, yn Gymru ar dylun, o deu dydd pan fo, a welon diw yn chwythu eto dros ein herwau gwyw, a'r cryndir cras dan ras cawodydd nef, yn erddi Crist, yn ffrwythlon iddo ef, a'n heniaeth fwyn, a gorfoleddus hoen yn seinio fri, heiddiannau'r addfwyn oen. Remin ola. bydde di ras ein harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni gyd o'r awr hon hyd byth. Amen.